Press briefing imene ili pano ndi yakuti Kalonga Sosola namba 9 akufuna ayankhuleko pa nkhani zimene achefo komanso Paramount Lundu anayankhula zokhudzana ndi ufumu wawo ndi zina zimene zachitikanso dzulo mpaka na lero zimene anthu ena akuyankhula, ndipo iwowo akufuna afotokozere kuti nanunso mumvenso mbali yawo. Mu nthawi ino amene ndikuwongolera zimenezi kuchokera ku chifukwato cha Achewa pansi pa Kalonga Sosola namba 9 ndine Honorable Yasinta Chikaonda amene ndili mlembi wamkulu wa chifukwato cha Achewa. Pa nthawi ino ndikusiyeni m'manja mwa atolankhani Kalonga kuti kufotokozera kwanu ku mtundu wa Malawi kumveke bwino. Zikomo kwambiri. Alembi akulu wa chifukwato cha Achewa kuti ndine Silver Manikakome. Zona ineyo ngati Silver Manikakome ndine mmodzi wa kubanja la Kalonga Sosola amene makolo athu mu zaka zapita mbuyomu adafikira malo ano. Gulu lathu la Achewa litachoka ku DRC ku Zaire lidabwera lidzafika malo ano limene lidakhazikika mu zaka zimenezo. Tidatenga malo ano chifukwa cha ulimi, tidatenga malo ano ngati kumaweta ziweto, tidatenga malo ano olimbikisiranso chikhalidwe chimene makolo athu amachita. Itamba kubwera mitundu ina ma 18,000 idadzapeza mtundu wathu wa Achewa umene udabwera mu nthawi imeneyo nudza onjetsa akafula. Mu nthawi imeneyo kunali akafula amene samalima koma amadya nyama ndi zipatso. Ndiye mtundu wathu wa Achewa utabwera kuno udadzabonjetsa mtundu wa akafula. Ma 18,000 pamene padamba kubwera mitundu ina ngati azungu amishoni, angoni ndi mitundu ina ayawo amene amankagwira akapolo ngati gulu la Nemula. Ndiye atabwera kuno mitundu yonseyo imene imabwera ya chilendoyo idadzamba kulimbana ndi mtundu wathu pansi pa Kalonga Sosola. Ndiye Kalonga Sosola 8 adaphedwera malo ano matipeza wano chaka cha 1863 adaphedwa Kalonga Sosola. Kuchokera nthawi imeneyo basi mtundu wathu utabalalika mtundu wathu tidabwerera ena adabalalika, ena ali ku Lilongwe, ena ali ku Kasungu, ena ali ku Chikwawa, Malawi yonse tidachokera kuno ku Makamba mbali mwa mtsinje wa Nadziwe. Ndiye lero Kalonga Sosola namba 9
ali pakati pa ntchito yotikusa ife achewa kuti yanjanitsa kuti chotsa mantha amene tinali nawo mitundu ina. Ndiye lero kuwatika malo amodzi. Ife achewa kuno ku Malawi tidavomereza kunena kuti Kalonga Sosola namba 9 ndiye mfumu imene idziyang'anira achewa wonse kuno ku Malawi. Achewa wonse kuno ku Malawi ali pansi pa Kalonga Sosola namba 9. Takulandirani Kalonga kuno ku Makhamba kumudzi kwanu. Tithokoze kuti munabwera kudzalira nawo maliro komanso munabwera so mkwambiri Your Majesty Kalonga Sosola namba 9 mfumu ya achewa onse muno Malawi. Pano ndi pamanda pamene padagona Kalonga Sosola namba 8 ndipo chiliza chikuoneka pachi ndi chiliza cha Kalonga Sosola namba 8. Chilombo mne mukuona chithunzi ichi chimenechi ndi chizindikiro cha ufumu wa Kalonga. Ufumu wa Kalonga, dzina uli Kalonga ndi dzina la ulemu, dzina la ufumu kapena kuti mtsogoleri wamkulu wochoka ku banja lalikulu la achewa onse kuchokera komwe kudali ku DRC kuja kufikira kuno ku Malawi konse pamene anayenda kudzera ku Tanzania ulowa kumpoto kwa dziko la Malawi kwafikira pano. Ndiye ndinene kuti mutu wankhani kuti tione kuti Paramount Chief Lundu komanso achefu akulimbana bwanji ndi Kalonga Sosola namba 9. Poyamba ndisanawe pa zimene ayankhula dzuwa mungodziwa pang'ono kuti odi alundu ndi ndani komanso iwowa awuyandikira bwanji ndi ufumu wa Kalonga. Tikaona mabuku angapo pali buku limene analemba Josiah Nthala komanso buku la Professor Juwayeyi. Professor Juwayeyi buku lawo latuka 2020. Koma nthawi imene ndikuti His Majesty Kalonga Sosola namba 9 asanatulukire poyera anthunso amalawi ngakhala achewa asanadzitu kubera mfumu ya mtundu wa achewa. Ndipo buku limene ya Professor Juwayeyi sadangolilemba nayang'ana gawo lina loti wena akufuna mpando umenewu kapena udindo umenewu ayi. Professor Juwayeyi sanaliwoka anayenda azungu osiyanasiyana chifukwa luso limene adawabweretsera pano Professor Juwayeyi pachizungu amati archaeology kapena kuti digging history mbiri imapezeka njira yokumba. Ndiye imene ija sinyengezedwa ayi koma imapherezerana ndi zolankhula za mtundu umenewo umene mukudziwa kuti pano ngati Makhamba headquarters ya ufumu wa achewa akadalipobe monga amene tapezera asinyokupa akakhome komanso sali okha kuli midzi ina mbirimbiri akuluakulu amene akhazika kuno choka kalekale nthawi imene Kalonga Sosola anali pano ngati mfumu ya achewa onse. Ndiye alundu ndi adande alimodzi ndi akaphwiti pakusamuka kwawo mmanja mwa kapena kuti mu ulemerero wa Kalonga Sosola. Nthawi imeneyo ndiye kuti alundu ndi akaphwiti posamuka pa headquarters kapena kuchoka mmanja mwa Kalonga adachoka ndi kudandaula kuonena kuti amadana ndi kufufuza maula a munthu amene akuchita za ufiti pamudzi kapena za khedi lolakwika limene Mulungu amadana nalo m'njira yonzera maula a mwavi. Mwavi ndi mankhwala amene amapatsidwa kwa anthu amene amaganiziridwa kapena amene amaganiziridwa amenewo akhoza kukhala mkulu ochita zachifwamba zina zake zosayenera pakati pa mtundu wachichewa amakhulupiriranso kwambiri Mulungu. N'chifukwa chake pakati pa achewa palinso amakewana amenenso amatsogolera kwambiri zachipembedzo amaombeza maula awo kudzera mu chipembedzo kapenanso thira sembe. Koma aphiri ndi amene kuchoka kale lomwe ku Zaire ku DRC kufikira pano aphiri ndi amene amatenga ulamuliro wa mtundu wa achewa onse ngati manthu wa achewa onse. Ndiye alundu na akaphwiti adachoka nathawa mwavi wena pena paketi machoso dzina lina limene limapherezeranso mwavi omwewo. Ndiye tsopano iwo aja adachoka kalekale moyambirira undi asanasamuke. Pambuyo pake undi adasamuka chifukwa chonena kuti iyeyo sadasangalale ufumu wa mumbwita. Ndiye tsopano alundu monga amene alankhulira dzana kwa atolankhani mwaso ku mtundu wa Malawi iwowo niona ngati kuti asempha chizimba pang'ono pa zifukwa zingapo. Chizimba choyamba akadayang'ana kuti kodi ufumu wawo Kalonga amalowa ndi ndani kwenekwene komanso iwowo nthawi imene ayankhulira kuti akhoza kukhala wamkulu wa dziko la Malawi kwa achewa
kodi nthawi imeneyo yandikana bwanji ndi makolo wawo chifukwa si lundu woyamba pakati pa alundu amene adasamuka m'manja mwa Kalonga. Ayi, uyu ni lundu atabwera alundu azake. Ndiye tsopano iwo akadangana kuti makolo wawo adatumikirapo ufumu wa Kalonga nakhala Kalonga amene atsogoleri wa mtundu. Ayi, komanso nanena za mfunda wa Aphiri kuti ndiwo amene amakhala atsogoleri a mtundu wonse wa Chichewa. Mtundu wa Chichewa umakhala ni magulu a anthu pachizungu amene maklani kapena timangoti mifunda monga pa Banda, pala Aphiri, pala Mbewe, pala Achulu. Ndiye Abanda ndi Aphiri amagawana ntchito zonoti Abanda akutenga za chipembedzo koma Aphiri amatenga za ulamuliro pavute pasavute. Ndiye tsopano iwo akadangana zimenezo. Komanso pakati pa nkhani zimenezi iwo atidzimutsa kwambiri adzimutsa Kalonga Sosola komanso Achewa onse amene amatsatira bwino mbiri ya Achewa kuti iwowo alankhula bwanji zimenezi chifukwa iwowo dzina lawo likutchulidwa mu milandu imene adasima achefu usemwera Kalonga Sosola kuti sakuyenera kukhala mfumu. Iwo ali mgulu limenelo ndipo nkhani imene idatha gawo loyamba koma kakhala gawo lachiwiri. Gawo loyamba Kalonga Sosola namba 9 ndi akubanja adapambana chifukwa kuti fundo za achefu ngati bungwe alibe fundo zokhwima, fundo zogwirika, fundo zoveka komanso zifukwa zokwanira zoti akhoza lowerera uvomereza kapena ukana ufumu wa ukalonga ngakhale ufumu ino uliwonse ngakhale ufumu wa mudzi. Chefu sikuyenera makana kapena uvomereza ufumu. Ayi, ni bungwe limene limatumikira pakati pa mtundu wachichewa. Ndiye tsopano machifukwa cha zilakolako zawo akondetsetsa ndi gulu lija azilipitsa ku Zambia. Ayi, mwake ufumu wa ukalonga ndi His Majesty Kalonga Sosola namba 9 amene ulo ufumu umene pa 22 November 2025 ndi amene tili naye pano. Ndipo pavute pasavute ndiye tsopano tiye tipite kwa aundi amene akwatchula alundu kuti azipita Malawi kumene kwa Achewa azika atutani atikulamba kumene kwa kutiona kuti ndi dyera lokhalokha limene kuchitika. Pali mafunso awiri atatu oti olemekezeka Paramount Chief atati yankhire bwinobwino kulodi kwa undi kumene kwa gawa undiko. Iwo amapita kodi kuti atapitako adaona kozotani. Pali zinthu zambiri zimene adaziona iwo zokhoma zakumeneko zosavomereza kuti akhoza kukhala pakati pa mafumu olemekezeka pa mafumu onse ochokera kuno ku Malawi. Ndiye iwo lero kungodzuka asanaone mgwirizano wawo ndi gawa undi kutobwera bwanji ndiye kumati ayi ine wamkulu ndine kuno ku Malawi koma tiye nzikutengerani ku Zambia pamenepo pamene tadabwira. Ndiye tsopano popezeka kuti ngati ali nkhani ku koti pamalamulo aku koti amati nkhani kakhala ku koti simuyika mbakambaso ayi koma zodabwitsidwa auzungulira ku ndi uku chimene chapangisaso His Majesty Kalonga Sosola namba 9 kuti nayenso akhoza yankho pang'ono kuti alundu alowerera bwanji kodi chefu yalowerera bwanji. Ndiye tsopano pamene patimvetse zonena kuti iwo sanenera kubwera poyera nkulankhula nkhani imeneyi ngati ali ndi fundo zogwirika za ufumu wa Kalonga kuti iwo ali nchilakolako ali ndi dovu loti akhoza kukhala pamene papa abweretse fundo zawo ku koti kumene adatengera Kalonga tione ngati ali maumboni ena onse. Ninatchula mabuku anthu awiri okha pa mabuku ambiri amene amadziwa zambiri yakale ya mitundu yosiyanasiyana adalemba. Mukayang'ana kuti mukayang'ane peji kapena kuti tsamba limene lukamba za lundu ndi kaphwiti ni tsamba limodzi adende limodzi amene zifukwa zake zimene nanena kuti amathawa mwavi. Ndiye tsopano undi ali ndi peji yake mapeji atatu awiri amene alukamba za amene adachokera kuno kale pali Kalonga Mazula amene Kalonga Mazula adali Kalonga namba 4 pakati pa Kalonga kuchoka pa Mazizi kufika pa nthawi imeneyo. Umodzi kugwirizana ndikuona kuti munthu oyenera kumuyika pa ufumu umenewo ndi ndani? Kalonga Sosola namba 9 ndifanda amene akuyenerera maberewo ndeti ndipo ambiri koma amene akuyenerera pa udindowo ndi Kalonga Sosola namba 9 amene tili nawo panowa amene tuwakambira nkhani. Cholinga chathu sitikulimbana ndi munthu sitikulimbana ndi boma koma ufumu ndi wakumagazi kuti munthu nzodabwitsa kuti akabwere nkumalimbana nawo ndi wakumagazi. Ndimati mpemphe kwa Malawi kunena kuti musasokonekere musabalalike iyayi ufumu ndi wathu ndipo ulipo kulibe munthu amene angatilande ziko mukwambiri. Kubalaka, kumchinji, malosi, dziko lonse la Malawi. Ndiye tonse ndipo kwirizana.
zomvetsa chisoni kuti anthu ena amayankhula zawo zosamvetsetseka, koma ifeyo ndife anthu achikondi, ndife wokondana, tonsefe tili pambuyo pa Kalonga Sosola namba 9. Zikomo kwambiri. Mphamvu zake zogwira ntchito m'Malawi muno, chifukwa chake ife achibale wake amitundu yosiyanasiyana timakhala pafupi, kwa moyo wake ulibe mkwiyo, ali ndi moyo odekha, komanso ali ndi nzeru zopambana. Ife akubanja patizana zibale athu amalero osiyanasiyana, titaona mwana olimba mtima ni ndani, inasankha lapa ilo no kukhala mtsogoleri waje wa kubanja wathu, komanso kuyimira mtundu wa Malawi achewa onse. Ndiri kudabwa achifu iwo akananga na ofisi yawo asangane ofisi ya Kalonga Sosola namba 9. Ayi sizikwakuti tingopemphaso kuti Mulungu asosola awapatse mphamvu kuti zophinja zimene zili kutsogolo zifo ena sakuzindikira kuti Sosola kubwera ndi zotani, mwina akuganiza kuti mwe Sosola akubwera ndi zokondwereza mafumu. Ayi Sosola afuna chose mafumu pa chipinjo akhale pa mpendero. Zikomo kwambiri. Ndifuna ndiyankhe poyamba zimene bungwe la chefo komanso a Paramount Chifirundu akuchita. Poyamba ndinene kuti bungwe la chefo poyambirira nkhani imene adakagwada ku court akanadikira kaye kuti apeze mayankho kuchokera kuja ku court, osati iwowo odandaula iwonso ndiye othamangiranso pa social media kuti mwina social media iwathandiza. Kutuloko kumene zachitikira dzana muja ufika panopa alibebe mayankho, koma ku court akayankhabe, chifukwa iwo ngati amaganiza kuti akapita pa social media ndiye kuti mayankho apezeka. Yayi apa ndipongodziwitsa chimene mufuna kuchita, chochita chili ndi iwo achefo, ndiye ife tikakumana ku court. Ife maloya athu ali chile atiuze zonse zimene iwo akhala kuchita pasana pa Kalonga Gawaundi, kutenga ndalama za anthu m'Malawi ndi kumapititsa kuja ku Zambia wopanda ma documents enali wonse ukampatsa Gawaundi. Ndalama zimene amatenga kwa munthu osauka kuno kumidzi nkukapereka kumene kuja mu zaka 27. Zinthu zimenezi zimene tikuzifuna, komanso bungwe limeneli silipangidwa audit ngakhale ku Kongoma kuti awa apange audit sanganena alibe paper lina lilonse zaka 27. Akanadikira kaye kuti apeze mayankho kuchokera kuja ku court, osati iwowo odandaula iwonso ndiye othamangiranso pa social media kuti mwina social media iwathandiza. Kutuloko kumene zachitikira dzana muja ufika panopa alibebe mayankho, koma ku court akayankhabe, chifukwa iwo ngati amaganiza kuti akapita pa social media ndiye kuti mayankho apezeka. Yayi apa ndipongodziwitsa chimene mufuna kuchita, chochita chili ndi iwo achefo, ndiye ife tikakumana ku court. Ife maloya athu ali chile atiuze zonse zimene iwo akhala kuchita pasana pa Kalonga Gawaundi, kutenga ndalama za anthu m'Malawi ndi kumapititsa kuja ku Zambia wopanda ma documents enali wonse ukampatsa Gawaundi. Ndalama zimene amatenga kwa munthu osauka kuno kumidzi nkukapereka kumene kuja mu zaka 27. Zinthu zimenezi zimene tikuzifuna, komanso bungwe limeneli silipangidwa audit ngakhale ku Kongoma kuti awa apange audit sanganena alibe paper lina lilonse zaka 27. Mwakuti milandu yawo imene anene ukayankha ku court nja kuti kodi m'Malawi muno amachita mochani, kuti oni maagent obera anthu obera achewa mdziko muno kuti azikasiya ndalama ku Zambia akachoka kuno akafika pa chipata pa zigawana mayika mthumba. Yayi nthawi yawo ya chefo yathera. Ine ndi Kalonga Sosola namba 9 ndakozeka zonse kuthupi komanso kuzimu. Zimenezi ndikunena chifukwa mwina amaona ngati akaona chifukwa imvi zisadamerere ngati mene akakhomeza merera, koma munthu uneni ndoda kotero kuti ndiwachenjeze kumene aliko chimene achite iwo aone mavuto awo amene ali nawo kuchefoko, chifukwa pano patudikira kuti tikalowe mediation iso mmene zilimu sitekaso sitingakambe ndi anthu oti iwo zolinga zawo nzongofuna kunyazitsa munthu. Apa mediation singateke even maloya zanga ndawuza kuti ayi awa dife tipite pa trial tikaumane maso ndi maso pa court kuti adziwe tsopano kuti Sosola uja ndi ndani. Zimenezo zimene ayenera kuti achefo azindikire. Ngati tikukamba za Gule Wamkulu kuti m'Malawi munomo akudya chipisi, akugwirira azimayi, akugumula nyumba za anthu wopanda zifukwa. Gule Wamkulu
anyamata ena angochoka uko akaumba njerwa awima munsewu kumalanda ndalama wanthu zabwera ndiwo achefo komanso iwowo achefo ngati maufumu mdziko munomo apezeka kuti sakuyendera limodzi vuto ndiwo achefo mati mdziko muno ngakhale atola nkhani ndi mboni yanga simungapeze mati ambiri akuyendera limodzi nkumasekererana ndi bodza amatopatsana mtunda zikavuta akuti usendeso ndini alesa azendera zake chefu ili pomwepo komanso mavuto amene akukhudza achewa mdziko muno zaka 21 pamazengera kulibe ufumu akungolimbana chefu uchoka mu mzinda wa Lilongwe ndi pafupi 18 km 20 km ufika pamazengera pakalumba ofesi imodzi matiye awiri wina akhoma wina akuyika loko wina akutenga mtiko kutsakula zuchitika pamazengera chefu ilipo tikachoka pamene tikupita kwa Ntema almost 12 years kulibe ufumu kwa Chimutu pafupi 8 years kulibe ufumu zonsezi pansi pa ulamuliro wa kabungwe kameneka ka chefo ndiye mali nchenjeze kamene kapita ni madzi ukasiye chifuka kama bwera ni mafunde koma kapeza kali pa mchenga kakuwothera dzuwa ndiye iwowo asakhale busy ndizoti alimbana ndi sosola kalonga namba 9 zimenezo sizitheka komanso ndimati ndinene pano Paramount athu alundu chimene ayiwala ndi chinthu ichi mwina kagulu akachefoka adziwa kuti nkhani yawo yapendekera aufuna kugwiritsa ntchito gawaundi koma zolembera zimene adalemba mu madocuments awo ku court tili nazo ndiye alundu afuna kuwagwetsera kuti ati azikhala ngati fumu yachewa kumalayi kuno lundu adakanidwa kale ndipo ingakhale kumene kula alundu kwakudziwa zimenezozo kuti adawakanika kale ndiye popeza mwina chifoti akudwaladwala sakudziwa chimene akuchita ndiye atha kuatembenuza amene angatembenuzire cholinga chonena kuti akhale ngati ali mbali yawo alundu kunkayika adachoka mwaliwiro mothamangitsidwa adafuna kuphedwa kunkayika mwina atola nkhani simudziwa zimenezo kuchoka nthawi imene adafuna kuphedwa kunkayika pothamangitsidwa mpaka lero alundu sanapiteko moti zimene akuti titha kupita koma alundu sangapite kunkayika awo ndi mawu pa social media adachoka mwaliwiro kuja ku Zambia kuthamangitsidwa ndiye anthu ena amene muli busy haifumu yachewa yachifumu yachewa iyayi kawerengeni mabuku zimene ananena Kamuzubanda ananena kuti lundu ndi fumu ya Chikwawa ndi Nsanje kwa Mang'anja koma Central Region yonse ngakhale kuja ku Cholo Mulanje komanso kupita kuja ku